Ka skese ke stupradoris nau. Atenson! Atenson a tudu strupadoris di Kabu Verdi. Kalma. Sinhoris strupadoris di Kabu Verdi, anhos é pa faze nhos sima na favela. Algen ki sa ta strupa mininu na Kabu Verdi, pa ka poi na kadia. Pa ka poi. Strupadoris pa da pena di morti! Strupadoris. N ka sa fla kes ki sa pega minis di 16, 17 anu, kes minis bandidinha ki ta, no. Sa fla kes omi ki ta envolve ku minis di 12 anu, di 11 anu, di 10 anu, kes kriansas ô kes tius ki ta abuza di kriansa, kes tius ki ta abuza di subrinha. Nhos toma vergonha na rostu. Kes tiu di Djarfogu, kes tiu di Praia ki gosta di abuza di ses subrinhas, kes pai ki gosta di abuza di fidju, nhos toma vergonha, man. Nhos toma vergonha di abuza di kriansa, man. E pa da nhos tiru dentu rostu, man. Nhos é munti família ki ta apoia. Nhos é munti família ki kriansa ta ba fla nhos ma se tiu, ma vizinhu, ma nhos amigus sa ta abuza des. Nhos ta fla ma kriansa sa dodu, nhos ta fla ma é so mintira. Nhos toma vergonha na rostu, man. Ka ta da nhos vergonha. Ah, ta fika ta abuza di ki prazer ki bu pode ten nun kriansa di 12 anu, nun kriansa di 11 anu. Pora, panha tilifoni, poi xis vídiu, poi novinhas, poi brazileiras, bu da punheta bu kaba. Alvês bu ta abuza di kriansa.